Bismillahir Rahmanir Rahim. Ede fura duniyair insani history re sámne rakí, mani Western history ene hoile, tarikdan history ene hoile, ze insani tarikor, fura insanor ze history, insani tarikor dhoóñr dhoóñr manúic ókkol hísab goríyore ze list goijjé, ér bútore dhoóñr dhoóñr azim cóksiyot, mohafuruc, great personality, great person, greatest person, greatest personality. Inor uggúa ze hísab goijjé, zune mani insanor uore beci asór dhaille, zunor ei influential mani insan, zarar influence manúicor uore, insanor uore beci, ér bútore Huzur sallallahu alaihi wasallam ek nomboror mazé foijjé. Ítarar hísab mozin Western, fosímor dec, Europe, Amerikar elómdar ókkolor, historian ókkolor mutabek, modern ze education ze asé, modern elóm, aijja 200-300 bosór, tokriban 300 bosór dóro, 200 bosóror mazé ekká modern elóm beci óiye, lekin 300 bosór age lóti cúru óiye. Ei 200-300 bosóror mazé duniyai ehón ze elómor uore duniyai soler, elóm ibá develop gorí aiccé dé 200-300 bosór in Europe edde Amerikat. Hás gorí Europot beci. Amerikar mazé, yar bade Amerikat. Europor hár ek decót, Amerikat, Amerika, Kanadat, ei dui decót, ar Europor hár ek decót dhoóñr dhoóñr modern educated manúic uiththé, ítara duniyaire bout kessú diyé, zinor uore aijja duniyai soler. Scientist hoó, geography hoó, geographian hoó, historian hoó, Hóde ér bútore 100 manúicor uggúa list goijjé dé hone? Michael H. Hart. Ei ibár nam gollot hoiyí dé aññí. Michel hoiyí dé. Michel edde Michaelor mazé aññí confuse ói giyói dé. Abbar saiyóre dekí dé Michael. Ze maincé Huzur sallallahu alaihi wasallamore historyr mani mohapurucor greatest personalityr ek nomboror mazé raikké, íbar nam gollot record goijjé dé yían añáttu bordac no ó. Abbar ín delete gorí, abbar nuwa goríyore ki, íbar sóiyi nam loiyóre lekí, giya gorí di, record gorí di. Yían añár zindigir mazé ekkán kolonko tái zaibo, dak tái zaibo goi. Kiyá internetor mazé ebbar uçé de yían ar firi no aiyé. Oinno oinno golot word táke. Aññí to insán, añáttu golot beci ói, aññí ar eddur elómdar to no. Lekin yían dhoóñr golot, añár hísabot. Yían maf no óibo. Hóde ei Michael H. Harte uggúa kitab leikké, kitab íbar nam óiye The 100, A Ranking of the Most Influential Person in History. Insánor uore zará beci asór dhaille dé endilla insán, pablikor uore, am insánor uore ze lidar ókkolor, ze hasti ókkolor beci taassur óiye, beci asór foijjé, influence zarár beci óiye, hóde endilla 100 manúicor human historyr, insani tarikor, itihasor 100 manúicor list goijjé. List goijjé dé kitab íba neille dé hoóñtte is a 1978 book by the American white nationalist author Michael H. Hart. Ei Michael H. Hart foila Michel hoiyilam de. Bordac no mode ar. Abbar delete gorí abbar giya gorí di. Hóde Michael H. Harte íba óilde author, kitab lekoinna, writer, author, tokriban same same. American white nationalist, yián white nationalist yián buzí raká foribó. Amerikar mazé dola koum, hala koum. Hala koumoré African American hoó. Kiyólla ítara Afrikattún Amerikar mazé ítararé gulam banai, gulam bandi banai banaiyóre loi giyél de, loi zaiyóre Amerikar mazé gulam bandi hísabe ham goráil de, ítara forottún ei hoto bosór age ítara eçé ki faiyé, citizenship faiyé. Lekin dolagun, Amerikar mazé main dolagun, ziín cúndor asé, iín Yuropottún giyé de, France, Britain, Germany, Beljiyam, endila endila dec hínottún giyé de, Espein. Zibá Kolombas, íba to húde Espeinor. Zibá Amerika mani ijad goijjé, diskovar goijjé. Hadi Itali, endila Yurofor dhoil, har ek decóttun zaiyóre zoma óiye de, un óiye de ki dolagun. Afrikattún ítara zaráre mani gulam hísabe loizai loizaiyóre eçe mani ham goráito, ya Amerikan óiye, ítara óiye de Afrikan Amerikan halagun. Dolagune halagunore hínsa goré. Dolagune halagunore gulam bandi hísabe ítarar demagor mazé, ítara añárar gulam bandi, bout bosór, hoyek cót bosór ítarare citizenship no de. Mani 100 bosór, 100 bosór age aní goríyore citizenship diye diya. Amerika diskovar óiye de 500 bosóror uore óiye. Tóile ei white nationalist-or bútottu ibá ezzon. White national mane zará dola koum, European nosolor, zará dolagun, Frans, Amerika, ar England, Germany, Italy, endila sada koum ín dolagun, halagunore zune hínsa goré, ibá eçe bútottun, white nationalist. Há. Hode ibá 1978-or mazé kitab leikké, The 100, A Ranking of the Most Influential Person in History, kitab ibá leikké, ibá nizor bafor publishing house-ottún print goríyore ze kitab mani niyalai de, bese, e printing house yián, publishing house, printing house, hode nizor bafor accíl yián, foila publish yiánottún goijjé. Kitab ibá, it was his first book and was reprinted in 1992 with revisions. 1978-or mazé, 78-or mazé zibá kitab ibá leikké ibá óilde manúic ibár, otar ibár, Michael H. Hart-or foila kitab, zindigir foila kitab leikké de kitab ibá. Hode ibá 1992-or mazé abbar leikké, editing gorí, revision tivision gorí, kessú bec goijjé, homaiyé, kessú homaiyé, kessú bec goijjé, en ten goríyore 92-or mazé abbar ki goijjé ibá? Abbar reprint goijjé. Abbar nuwa goríyore ki goijjé? Sabaiyé. Sabaiyore mani niyalai diyé. It is a ranking of the 100 people who, according to Hart, most influenced human history, unlike various other ranking at the time. Hart was attempting to rank on greatness as a criterion, pitt rather whose action most changed the course of human history. Mani ibár hotá óilde insani zogotot, insani zogot, insanor duniyai tiri, insani zogotor mazé, insani duniyair mazé dhoóñr dhoóñr lidar, dhoóñr dhoóñr manúic, moháfuruc ókkol, zune zune insanore, am manúicore beci ki goijjé, taassur diyé, zunottún am maincé beci taassur faiyé. Zarar influence beci foóñiccé am maincór hañsé. Endila insani zogotor endila mochúr mochúr 100 manúic loiyé de. Íbar mozin. 100 manúic loiyóre uggúa ki leikké de? Kitab leikké de. Hart's Top 10 from the 1992 edition. Hode ei Michaelor, Michael H. Hartor ze kitab leikké, kitab íbar mazé te 100 zon loiyé, 100 zon loiyé de kintu mani 10 zon loi faijjé de, foila 10 zon, baki 90 zon táki giyói, baki 90 zon íno saá foribó, hon hon de, hare hare loiyé. Lekin foila 10 zon loiyé de enti ek nomboror mazé diyé de hon Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Ki hísafe diyé? Manúicor uore Huzur sallallahu alaihi wasallamor ki, íbar hísafe kiyór taassur beci? Huzur sallallahu alaihi wasallam yar agottún social reformer, religious teacher, social reformer, religious teacher, ar ekkán óiye de ki, political leader. Political leader, religious teacher, social reformer. Dhoóñr dhoóñr tinnán. Huzur sallallahu alaihi wasallam tinnánor zoriya duniyair mazé ek nomboror mazé foijjé. Te e tinnán ín eçé goilla. Military leader, religious leader, social reformer, lawmaker. Constitution zibá asé, Kuran edde hádis mozin dec keéngorí salaibóu, íba banaiyé diyé Huzur sallallahu alaihi wasallame. Kuran hádis eri constitution. Huzur sallallahu alaihi wasallame lorai tarai óito de, Huzur sallallahu alaihi wasallame nize baze ki goittó, command goittó lorair. Social reformer, somajor mazé zaá zaá gollot accíl aiyame jahaliyotor mazé, ín beggín cancel gorí, remove goríyore, sóigan sóigan aníyore ki goijjé? Sabet goijjé. Dui nomboror mazé óilde Isaac Newton, scientist. Isaac, íba Arobir mazé óilde Ishak, Ishakore Inglícor mazé Isaac hoó. Tin nomboror mazé óilde Jesus, spiritual leader. Tin nomboror mazé óilde Isa alaihissalam. Jesus, íba Arobir mazé Isa alaihissalam, Isa. Isa alaihissalamore diyé de ki spiritual leader, ruhani leader. Elomor imandari. Ebar ekkán zinis buzó, elomor imandari, elom íba uggúa hákiki zodi elomdar ó, practical nize research gorí elom buzé de endilla zodi uggúa elomdar zodi ó, hákiki elomdar, tuta elomdar no. Tuta elomdar mani kitab foijjé, cíkké, ustate hoiyé fúniyóre cíkké, bas. Ére bútore ar hákikot ki yían zañsai basai goríyore tahkik gorí no sa, research gorí no sa, search gorí no sa. Tutaye zendilla niki maincór hotá fúniyore mani hotá cíke, lekin tutattún demak uán nai. Insánottún ziyán demak asé, feeling ziyán asé, somojdari, understanding ziyán asé, tutattún nai. Tutaye insánor gán cíkedde bos. Insánor gán fúni fúniyore cíkedde. Yó elomdaror bútore zará niki kitab foijjé, kitab fori zane, ABCD foijjé, alif be foijjé, kitab fori zane, yáto ustadottú fúinne, ín hefzo ói giyé goi. Maincé Kuran hefzo no goré né, endilla hefzo ói giyé goi. Demagot mukadi ói giyé goi. Bas, yé elomdar, ín elomdar no. Elomdar óiye de uibá, zibáye elom ziyán foijjé yíanoré murot zaiyóre hákikotor mazé zai tolat zaiyóre buzé. Ibáre báñgi súriyóre buzé ekkubare. Yíanoré abbar amolor mazé, practicalor mazé ane. Zune kitab foijjé, ustadottú cíkke, eddúror mazé mani nizoré nize elomdar hoiyóre mani elom yían tutaye cíke fán cíkiyóre mani mukiyadi gorí felaiyé, manúic ún, elomdar úne beca beci gollot ham goré. Gollot ham mani gollot hamor ebbere ala tobkar gollot ham ítara goré. Nizoré nize elomdar hoiyóre dolil di gorédde yían sóiyi hoi, insáni historyr sobse dhoóñr dhoóñr gollot ham ítara goré. Dhoóñr dhoóñr insánor nuksan ítara goré. Bas thaimor mazé duniyai, fura elaka, fura duniyai tobá gorí fele ítara. Manúic kiyá? Manúic ún húde gollot de yíanolla. Zará hákiki elomdar, zará elomor bútore góliyóre buzé, elomor hákikot ziyán yían buzé, reality ziyán yían buzé, honódin arekzonor nuksan gorí nofaribóu ítara. Ítara dorhar foille tuáñr faida gorí nofaribóu de, faida nogoríbou de, kintu toóu nuksan nogoríbou. Hákiki elomdar íba nizor koum ók, íba ducmonor koum ók, íba musolman ók, gair muslim ók, hákiki elomdar zibá asé íbaye faida nogoille nogoríbou de, lekin nuksan honódin nogoríbou. Íbar zoriya nuksan honódin noóibou. Íbare tuñí suk bon gorí suk hári biccác gorí faribá. Íba ze koumor elomdar óibou, hákiki elomdar óile. Zodi tuta elomdar zodi óile, íba nizor bái óile uddá biccác gorí nofaribá. Íba zodi tuáñr bái ó, tuáñr baf ó, zodi tuta zodi ó, tutaye zeilla hotá cíkke, éilla zodi elóm zodi cíkke de óite gile, ínoré mukadi goijjé de óite gile, Yáto kitab ottú fúni, mane kitab foriyóre zodi mucadi goijjé, endilla mazé zodi elomdar hoilé íba tuáñr baf óileyo tuáñr nuksan goríbo, tuáñr bái óileyo tuáñr nuksan goríbo. Insani zindigir sobse hotornak elomdar ítara. Yá ebar hotá yíanottú aiccé dé. Íba uggúa Christian. Amerikar white nationalist dola koum, zune halagunore dei no fare. Amerikar mazé zará hala koum asé, African American asé, unore dei no fare, ítara ducmon, hala koumor ducmon. Íbaye ki goijjé? Íba elóm ziyán asé, yían loi beimani no goré. Íbar dignity, íbar gorima, elómor gorima ziyán asé, íbaye ze elóm cíkke, elómor gorima yían raikké, dignity yían raikké. Íbaye zodi huzur sallallahu alaihi wasallamore ek nomborot no rakíto, Newtonore, Jesasore, arek zonore zodi ek nomborot dito, tuáñra añára ki gorí faittám? Ín tuáñra añárar hono kiyór baire, controlor de boundaryr bairor zinis ín. Hono uggúa musolmane to ham yían no goré. Fura insani tarikor mazé Allar nobi ek nombor, dui nomboror mazé óiba, tin nomboror mazé óiba, en hoiyóre 100 zon, 10 zon, 50 zon, endilla list hono to musolmane yó no bana. Aijjó to no bana honikka. Allar nobire ek nomborot rakí, yar bade hon, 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 hon hoiyóre endilla 10 zon ók, 20 zon ók, 100 zon ók, 1000 zon ók, endilla list to musolmane yó to no bana. Ene musolmane Allar nobire ek nombor hoó deri. Dui nombor, tin nombor honnúa yían. Kiyólla ínor mazé ín hoité ínor fura biography, fura history manúic íbar. Ar ezonore ek nomborot di, ar uggúare dui nomborot dite, dunuware mani compare goríyore, muwazana goríyore, nombor uore nise gorón ín eta asan ham no. Ín musolman elómdar ókkolor ham no ín. Eddur elómdar musolmanor mazé aijjó no uçé. Hóde, íbaye zodi saito, beimani gorí faitto, lekin elómor beimani yían no goré. Kiyá íba hákiki elómdar de, hálaki íba hala koumor ducmon. Kiristan hísabe íba zodi musolman huzur sallallahu alaihi wasallamore dilottú muhábbot goré de endilla óite musolman ói zai de Islam kobul gorí. Hono huzurore muhábbot goré de endilla ére bútore no. Te íbaye ze ek nombor, dui nombor zibá diyé íbar demak mozin, íbar research mozin, íbar nizor elóm mozin, íbar nizor study mozin, íbaye ze uggúa criteria zibá raikké, insán uggúa dhoóñr leader-e, uggúa dhoóñr azim cóksiyote, mortoban manúicer public-or uore ki zinis loiyóre mani beci asór dháli faijje, endilla uggúa criteria, endilla uggúa class banai, research goríyore uggúa class banaiyé de, ére ek nomboror mazé hon fori giyé Rosul sallallahu alaihi wasallam. Rosul sallallahu alaihi wasallamor quality beci. Íba military leader, íba religious leader, íba social reformer, íba law maker. Etolla endilla mani multifaceted, yar agottú hoiyé de multifaceted manúic, dhoóñr manúicor bútore ar no uçé. Huzur sallallahu alaihi wasallam ekzon, etolla íba ek nombor. Íba hókkani alem, mani hókkani elómdar. Alem mani elómdar. Arobir mazé alem mani ze hono koumor alem, ulamaul Yahud, ulamaun Nasara, Arobir mazé de endilla hoó. Yahudi ókkolor alem, Kiristan ókkolor alem, ulamaul Hunud, ulamaul Budiya, ulamaul Islam, alem mani zanoinna, añára elómdar en hoi. Alem hoile ekkena giyami, añárar hotár mazé giyami ke lage. Isaac Newtonore dui nomborot raikké scientist. Isaac Newton zodi no óito, physics-or hoçé hoitó ain? Duniyai eddúror mazé giyé de mani, Isaac Newtone science-or duniyair mani raza íba, badcá. Isa alaihissalam, ze Isa alaihissalamore ítara God mane, Huda mane. Son of God en hoó. Son of God mani ódde God. Allar fua, nauzubillah, Allar fua óile Allah ódde íba. Allar fua tohón ar mohluk no óibo. Hindu ókkole deb debi asé de debi, deb debi, deb debir zun niki sontan, zun niki fuain oulad, ínoré, ín ódde ki Hindu ókkolor, Hindu dórmo mozin, ítara ódde debdebi. Ítara manúic no, monucco no. Te Kiristan ókkolor mamalar mazé endilla. Kiristan ókkole ze Trinity mane, tinnúa God mane, eçé Isa alaihissalam son of God. Íba ódde tin zonor bútore God, tinnúar bútore uggúa. Ítarar God, son of God, kúde God, Jesus, íbare ek nombor no raké. Elomor imandari hoóde ín endilla, hókkani elomdar hoóde ín endilla. Ítarare suk bon gorí biccác gorí faribá. Musolman ók, gair muslim ók. Hákiki elomdar ówa foredde bos. Ítarar ducmoni arek zinis, ítara zehón elomor moidanor mazé aibó, íba oinno zinis. Elomor loi beimani no goríbo. Halake íba hala koumore dei no fare. Íba óilde nizor personal ekkán outside zinis yián, political matter. Zehón kitafor mamalar mazé zehón aiccé, íbar nizor research, nizor zehón elmi mamalar mazé aiccé, íbar criteria bodol ói giyé goi. Isa alaihissalamore ki diye? Spiritual leader diye de. Kiyá son of God hoilé mottor, yá to God hoilé mottor, íba to Huzur sallallahu alaihi wasallamor uore zargói. Íba to Huzur sallallahu alaihi wasallamore nobi hísafe, poigambor hísafe diye de no, to ek nombor. Íba Huzur sallallahu alaihi wasallamore somajor ze reality ziyán asé, yíanor uore beci ham goijjé de endilla uggúa insán hísafe ek nombor raikké de. Siddharth, sair nombor mazé de Siddharth, Gautam Buddha, Gautama Buddha. Sair nombor mazé óiye de Siddharth, Siddharth Gautam Buddha. Íbare raikké de ki philosopher hísafe, folsofi hísafe. Siddharth Gautam Buddha philosopher. Añí Thailandor mazé hodukkún, kiya Bormar, kiyar Mog Borma, Borma piyar endilla óibo, Mog Borma hodukkún Thailandor mazé Facebookor añáttu giyói Thailandot táke, ítara kessú Mesot táke, kessú Bangkokot táke. Te eçe Buddhist dórmor mazé hópiyo buwe, tópiyo buwe de ín tin loi ar din hotá uiththé, Islam tislam ín gorí añí ki hoiyí, Buddhist dórmo dórmo no en hoiyí. Comment goijjí de eçe. Guccá ói giyói, añáre block tolok gorí diye, kore dai giyói. Bout hoto, bout barabari óiye. Philosopher kiyólla dóijje? Íba religion no de etolla. Religionor mazé God táka fore, Allah táka fore. Hinduor íba religion. Gollot óile gollot, ítarar íba religion, ítarar íba mazhab, dórmo. Ítara Iccúar mane, Bhogoban mane. Rosul no mane deri. Buddhismor mazé Bhogoban Togoban, Iccúar Ticcúar, Allah, Lord, Hóda kessú no mane, ítara God Tod kessú no mane. Areggúa óiye de, fañs nomborot óiye de Confucius, Chainar, íba philosopher. Só nomboror mazé de Paul the Apostle, Saint Paul. Kiristanor mazé duwa dórmo, dui dhoilla. Uggúa óiye de Catholic, ar uggúa óiye de Protestant. Protestant íba 100-200 bosór óiye de, yar beci no, yar age cúde ek dhoilla accíl de Catholic. E Catholic ze Hozorot Isa alaihissalamor baade, íba ene Hozorot Isa alaihissalamor zobanar manúic. Hozorot Isa alaihissalam age entekal óiye, Allaye tuli loi giyé íbare. Ítara to fáñci diyóre mari félaiye en hoó Hozorot Isa alaihissalamore. Añárar Kuran mozin Allaye asmanor mazé tuli loi giyé. Isa alaihissalamor baade ei ze Catholic dórmo ziba, íbar ze form diye, íba óiye de Saint Paul. Paul the Apostle íba. Íbare só nomborot raikké. Háñt nomboror mazé Sailun. Sailun óiye de zibáye niki paper, Cinar mazé zibáye paper niyalaiye, hagos. Zibáye foila sáñtottú hagos niyalaiye. Hagos invent goijjé. Yar baade óiye de ancto nomboror mazé Johannes Gutenberg, zibáye niki printing press, kitab leker, kitab print gorer, newspaper print gorer, signboard, boro boro, mani ki, hagos ókkol, mani sába ókkol print gorer, ei printing press zibáye invent goijjé, ancto nomboror mazé íba. No nomboror mazé óiye de Christopher Columbus, zibáye niki America discover goijjé. 10 nomboror mazé de Albert Einstein, ziba scientist. Ítarar 10 foijjonto, yar baade loti 11 óite mani 100 foijjonto aró 90 zon. Ín saá foribó, aijjó to no saá ín. Hon hon manúic ún saá foribó, Allaye toufik dile saiyúm. E 10 zonor hotá hoóidde kiyólla, ibá mani endilla criteria class class goríyore mani ek nombor, dui nombor mazé kiyólla ainné de, insánor zogotor mazé, manúicor zogotor mazé har asór hoddúr beci, zar asór zeddúr beci, íbare eddúror nombor diyé. Ére bútore sobse zar asór beci, zar taasir beci, íba óilde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame duniyair mazé zedún mohafuruc giyé historyr mazé, ún beggúnottún aró Rosul sallallahu alaihi wasallame insánolla de insániyotor ham beci goijjé. Etolla manúicor hañsé beci mokbul. Ibár study mozin Huzur sallallahu alaihi wasallam etolla bóli Muhammod, ítarar hotár mazé Muhammod eri, añára no sallallahu alaihi wasallam hoi, Muhammod ek nombor yíanolla hoijjé de. Hono íbaye nobi hísafe diyé diyó no, hono nobir mujeza hísafe diyé diyó no. Somazolla, decolla, duniyailla, insaniyotolla zeto dhoilla ham goijjé, zedin ham goijjé, zinolla ze hamor zoriya insanor hañsé beci mokbul, beci taassur raké, yíanor criteria yíanore rakíyore ek nomboror mazé foijjé. Añára behóbor, añára ín hoóiddo no fari, añára ene musolman de. Añárare zodi Allar nobire tuáñra ki hísafe mano hoilé añára ki hoiyúm de, direct mujezar hotá yían hoiyúm de. San dui tukura gorí felaiyé, merajot giyé hotá yían hoiyúm de, mujeza yían. Añára uin hoóiddo no fari. Hakikotor mazé mujeza ín, ínolla bóli Allar nobittún mani evidence hísafe diya foijjé de, dolil hísafe diya foijjé de. Kafer ókkole no maner de, nobi hoóiyore, kobul no gorér de. Nobi óile añárare sobut de, dolil de, evidence de. Evidence mujeza diyé de íba. Ín sabut goríbolla somazor mazé. Social reform goríbolla, religion cíkaibolla, political leader hísafe Huzur sallallahu alaihi wasallame nize hókumot banai, nize president ói, Mosjide Nobobire nize mahakuma banai, elaka elaka sáhaba keram ókkolore governor hísafe di feçai, Islamic hókumot establish gorí duniyaittún giyói de. Yar baade Huzur sallallahu alaihi wasallamor fore Hozorot Abu Bakr Siddik rodiyallahu anhu, yar baade Hozorot Umar, Hozorot Umar rodiyallahu anhu to fura duniyait tin borat gorí ek borat. E zobanar mazé Amerika dec no accíl. Amerika mohatai ziyán asé, Amerika, Australia, ín e zobanar mazé discover no ó. Eçé insán no accíl. Asia, Afrika, Europe, ín accíl diya duniyait. Hozorot Umar rodiyallahu anhu e duniyair fura tin borator ek borat Islamic hókumot banai felaiyé. Huzur sallallahu alaihi wasallame ze Islam establish gorí diyé, Islami hókumot, e hókumotor uore. Allah pake añára beggúnore Huzur sallallahu alaihi wasallamor azmot, Huzur sallallahu alaihi wasallamor greatness, Huzur sallallahu alaihi wasallamor mohanota, Huzur sallallahu alaihi wasallamor mortoba zaniyóre, buziyóre, Huzur sallallahu alaihi wasallamore ehteram goríbolla Allah añára beggúnore toufik ata formok. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. السلام عليكم.